Grüessech mitenand, i wett üch da gern vorlese. Psalmen uf Bärndütsch vom Berchtold Haller Verlag. Der Psalm 48. Es Lied. E Psalm vo de Korachiter. Gross isch der Herr, hoch rühmt me ne i der Stadt vo üsem Gott. Si heilige Berg steht prächtig da. Zur Freud vo der ganze Welt, der Zionsberg. Wit im Norde d'Stadt vom grosse Chönig. I irne Paläscht erfahrt me Gott gäng wieder als Beschützer. Lueget doch, d'Chönige hei sich zsämeda. Sie si anmarschiert mitenand. Da hei sie gseh, si starr gsi vor Chlupf. Es het se verjagt. Sie hei gschlotteret, hei Buchweh gha wie ne Frau bir Geburt. Wie we der Luft us'm Oste Tarschisch-Schiff kaputt schlaht. Wie mer's hei ghört, so hei mer's gseh. I der Stadt vom Herr vo de Himmelsheer, i der Stadt vo üsem Gott. Gott het se fest bauet uf ewig. I dim Tempel inn hei mir nachedenkt. Gott über di Güeti. Wie di Name, so geit o di Ruhm bis ans Endi vor Welt. Voll Guttat isch di rechti Hand. Der Zionsberg freut sich. D'Töchtere vo Juda juchze über dini gerechte Urteil. Machet en Umzug um e Zion, laufet z'Ringsletum. Zellet sini Türm, achtet nid, was er für Schanze het. Lueget sini Paläscht, dass dir d'spätere Generatione chönne erzähle. So isch Gott, üse Gott, für ewig und gäng. Er wird üs leite.